Nilai ni, July 30. Tuni a ding Lai Siangtho mun, John a lian 15, a neu 9 pan 17. Note sila kong ci nawn kei ding hi. Ahang pen sila in a topa septe theihpih lo hi. Ahi zongin note pen lawmte kong ci khin zo hi. John a lian 15, a neu 15. Zankim a lawm khat ngah. Zankim hunin na a lemmel a om loh laitak sap theih ding na nei hiam? Hih dotna ka zakcil lai-in hong phawng gaih peuhmah hi. Lawmtak i itna cih pen i cihmawh hun laitak bangzah in khauh zo lai ding hiam? Tua pen kician het lo hi. Lai Siangtho in kilawmtatna vai mun tampi ah gen a, sungthu kipulakpih ngamte, ngaihsut hoih kipiakpih namte, a hoih beka kizopsiamna cihte ahi hi. Ahi zongin lawmta vai-ah Jesu sanga muibun zaw ah a gen cian kuamah om lo kha ding hi. Vanzuak tangkote ading ei pen vanzuak nadingte, nasep phual neite adingin ei pen nasemte i hi hi. Ahi hangin mi khempeuh Topa ahi Jesu sungah i vekpi-in lawmta i hi hi. Jesu hih dan kilawmtatna pen Pasian itna le mimal kipiakkhiatna tungah a kilamkip ahi hi. Amah mah in a lim tawh hong lak a, tua mah a zang dinga eite hong kizawn hi. A tunga dotna ka zak khit kum nih khawng ciangin ka nupa un supna lianpi khat ka tuak uh hi. Hong theihpih a tawm mahmah a kim lai Darren in hong theihpih in, hong zin ngiatin, ka khasiatna, na ka sakna ka gen teng limtak hong ngaihsak khit teh thu hong ngetsak hi. Darren pen a manlah ni khat sung sep ding nam tampi a nei khat ahi hangin, aman Jesu hong lah lim ahi. Kipiakkhiatna tunga kilam kilawmtatna pen na nuntakpih peuhmah hi. Ka cihmawh hunin lawm a nei takpi lah ka hi a, ka kici hi. Tu-in midangte in zong zankim hunin lawm a nei uh hiam cih dotna pen ka sungah hong om hi. Lawmta hoih khat hih nading sanga a hoihzaw lampi dang om lo hi. Zankim laitak, na a lemmel a om loh laitak, kua sam thei ding na hiam? Amaute kitangsap hunin midangte ompihna bang hang thupi lai zang hiam? Kong it Jesu aw, kilawmtatna lim nong lah bangin midangte tungah ka lahzawh nang hong huh in. Amen.